Bienvenue dan nou lemision Le Jury. Set semenn, Michael Choyen e mwa, nou donk abord, kouma sa, tou le semenn, trwa tem prinsipal. E nou premie tem, li konsern Michael, le joker Nooresh Juglall. E eski li enn enigm de viktwar, dimoun ti pe atann petet enn tipe plis de li. E Rule the Night, briyan vinker de la kours prinsipal de samdi dernie. E What a Horse, mo trouve ekrir lor blog Facebook, Michael. E Maneteren, inpresionan osi, ki donn linpresion ki vo boukou plis ki sa klas, enn zoli betting coup egalman. E nou koumans par Nooresh Juglall. Eski vremem Nooresh enn enigm, de viktwar an 12 mont, kouma ou pe trouv performans Nooresh Juglall? Eski se lafot a li, lafot se le sevo de Gilbert Roussette ki pa ankor pre? E eski li ti ena bann lezot sans osi de gagn plis ke de viktwar a se zour? E a se zour, mo pa krwar ke nou kapav atann enn tipe plis de Nooresh Juglall par rapor a laform de sevo. Parski lantrener Gilbert Roussette mem finn vinn dir o piblik e osi bien ka tou bann stakeholders de kours, ke so bann seval pa ti ankor pare e par rapor a sa sanksion ki ti gagne avek Aspara e Max Amour, li ti finn retarde enn tipe, so bann preparasion de se sevo ti finn retarde enn tipe. Donk, tou bann sevo ki finn fer bien, don Taranaki, ki se enn vilin coating, ou trouve ki so bann sevo ki ena enn potansiel, me ki mank enn ti zafer. E mo krwar ke Nooresh Juglall pe pey enn tipe le po kase par rapor a laform de sevo de lekiri Gilbert Roussette. Me sesi di, il est vrai osi ke Nooresh inn fer enn de interferans ki pe kontigne sur la ligne avek seki ti pe arive a Singapour. E mo krwar ke par rapor a sa, li bizin fer tre atansion. E la, nou finn aprann ke petet set semenn-si, li pou pran so sanksion e pa pou ena boukou sevo se lekiri Gilbert Roussette. E sa vinn debalans enn tipe le program de travay de lekiri. Kanmem, seval galope anba li, si li enn bon seval, li pran li, li met li dan bit. Lasemenn dernier, li finn gagn enn deziem viktwar sur notre turf, e mo krwar ke sa apel boukou dot viktwar, me pourvi ke le sevo de lekiri Gilbert Roussette koumans a pick up enn tipe e reprann enpe laform ki ti ena lane dernier, pou swiv enn tipe, se pa fasil de ranplase kanmem enn Robbie Fradd. Normal, nou pou fer le paralel ant Robbie Fradd e Nooresh Juglall, me fode pa ki nou, mo krwar, tom dan sa fasilite la, parski Nooresh Juglall kanmem enn jockey ki finn reisi an Afrik di Sid, osi bien ka Singapour, donk dan de zot pei, e mo pa krwar ke li pa pou reisi isi, pourvi ki ena bann sevo ki fin pre, e mo krwar ki li pou met zot dan bit, e dan le semenn a venir, mo krwar ki nou pou trouv enn exelan e le vre Nooresh Juglall an sel pou lekiri Gilbert Roussette, ki enn dan bann pretandan o tit, kom dabitid, pou le tit dekiri sanpion. Rule the Night, Michael, enn koudrin extraordiner an lign drwat final. E, kouma dir, mem pa bizin pous li, mem pa bizin tap li, se inpresionan lamanier ki li'nn gagn. Mo rapel samdi matin, nou ti gagn enn konversasion, ou dir mwa, li pa pou gagn bate par rapor a manier li'nn travay. Me eski ou ti atann ki li gagn sa manier ki li finn gagne la? Kot sa nou panse sa seval la kapav? Mwa, personelman, e pa pou wise after the event, parski mwa, mo ti fini kler net pou ti pe dir ke ti pou tre difisil, malgre la diferans handikap ant li e Good Buddy. Mo pa ti trouv Good Buddy, sirtou apre travay de Good Buddy o training, e lefe ke Jean-Michel Henry ti pe bizin met enn side blinkers avek Good Buddy, sete enn indikasion ki li ti pe bizin sanz lekipman pou kapav esey kontre se seval ki Rule the Night. Rule the Night, a sa premie sorti, li finn demontre boukou, boukou de kalite, boukou dimoun ti pe atann li o tournan, e la, avek le pwa ki ena, fer se rekor la avek sa pwa la, avek lamanier, e sirtou lefe ki li ankor, se enn 3 an, li ankor ena sa bann defo la, se enn diaman brit ki ankor pe pofine par Alain Perdreau e son fis Yannick. E mo krwar ke Rule the Night, de par lamanier ki finn gagne, e parti pou vreman s'eklate dan le kours de sprint. Kot li pou arete, personne ne peut le savoir. Boukou dimoun pe fer le paralel avek Botanic e avek bann gran sprinter ki le turf finn kone. Me mo krwar ke la, nou kanmem ena enn tre, tre, tre bon, tre bon seval. Son koudrin, fason ki li swiv avek enn fasilite dekonsertan. Pa bliye, nou enn 990 met, li paret sur le mur partou. Li kapav, ou kapav, koumsi pran li, enn telegide, ou pe pran, ou pe amenn li, kot ou anvi, ou kapav amenn li. E pa bliye, li finn bat Ligerio kanmem. Ligerio, mem pa si enn galo Lekrouz dan lezanm, Ligerio est un très bon cheval e an Afrik di Sid, avek ankor trwa viktwar sou leskarsel, ki enn palie ankor pli ot ki li, e mo krwar ke lamanier ki li finn bat Good Buddy, ki ti invinki ziska la, demontre ke se seval est appelé à progresser ankor davantaz. Mwa, mo ti a bien voudre trouv li avek enn lot jockey sur le dos. Kifer mo dir ou sa? Parski li ena sa move labitid de tire ver linteryer. E mo krwar ke nou tou dakor, Ramsamy n'est pas un super jockey, li enn utility jockey. Wi, mo krwar si ou ti met enn pie banann mem lor seval la, zour la, samdi, ti pou gagne. Mo enn tipe dir, mo enn tipe kri par rapor a sa. Me bizin esey gagn jockey pou kapav sanz inpe sa bann move labitid la. Si ou gagn Nunes oubien enn exelan jockey sur le dos, enn race sur le dos de Rule Vernal, mo krwar zot kapav, enn jockey de sa tranp la, mo anvi dir ou, kapav koriz bann ti erer ki Rule of the Night kapav fer. Mo pa trouve kouma enn sprinter, mem le meyer de Nottinghamshire, mo pa krwar pou kapav kontre li, mo krwar ki li pou gagne mem lor 1400 met. E osi bien, mo pe atann li vini dan le Lightning Cup. Mo rod lor papie, ziskisi, il est vrai, nou kapav pe projet ver lavenir, me se seval la telman, telman de kalite. Bon, enn exanp pou dir ou, kan ou get li marse mem, li ena enn zafer ki an plis. Okontrer, avan so lekours, mo finn fer enn devwar al dan lare Shakespeare, get li marse, so konportman, Good Buddy ti pe fer dezord depi lare Shakespeare avek le port de Sidewinkers. Li, li ti trankil, mazestie, e mo ti gagn letan. Exactement, mo finn mem permet mwa dir enn ti mo a Jean-Noël Keblé, mo dir li, mo ena kat galo dan sa kat dernie semenn ki mo finn trouv li travay la. Mo dir, bon, pe anvi gete kisannla ki pou kapav bat Jean-Noël Keblé, kapav temwagn de sa konversasion ki nou gagne zis avan sa lekours la. Mo krwar ke dakor, Rule of the Night, li pou al bien, bien lwin. Wi, li pou al bien, bien lwin. Mo krwar ke li dan la bonn ekiri, avek Alain Pedro, li pou al tre, tre lwin. Maneterenn, enn lot nouvo ki'nn debite, li vre dan enn ti klas, me li gagn dan enn fason ki mark lezespri. Enn moman, li pe galop free wide omilie lapis, li tourne, li trouv lemwayin, avek Ray Sansel, akselere, malgre enn lekours difisil, e Ray inn vinn montre nou ki li kapav gagn de larier. De larier, exactement. Pace Master. Me mo krwar ke se enn jockey ki kapav adapte li avek tou bann sitiasion. Michael, eski, kan ou get sa seval la, li paret osi ki se enn seval ki apele a devlope, wi, tre bon seval a monte lezeshelon. Wi, sirtou ke kan nou get bann travay ki li finn fer a Port-Louis avan ki li debit so lekours, il est vrai, ti gagn Barrier Trial zis avan so dernie galo de mardi dernie. De galo sou lasel de Race. E bann ransegnman ki mo finn gagne apre lekours, bien sir, au sein de cette écurie, avec des personnes bien placées, c'est que le jockey était très confiant. D'ailleurs, Cela explique la cote ki inn sorti. Petet, nou pa kone, hein, petet. 2000 à 500, quand même. Petet, mo espere ke les personnes de l'écurie, mo kone bann dimoun dan lekiri, zot zwe sa seval la, mo finn trouv zot pe manifeste. Omwin, nou trouve ki enn lekiri kot jockey avek bann la pe donn, pe tip enn seval gagnan, parski ena boukou lekiri, ou kone, kot ena propriyeter mont lor lapis, pa mem kone si pa so seval pou gagne, pa mem kone si pa ena enn sans pou gagne, pa mem gagn SMS au courant de la semaine pou kone zot laform de leurs chevaux, pou vous dire ke ena dimoun ki investi dans le bon côté des choses e ke zot finn tip seval la, zot finn ena lazwa de petet bet sur le cheval e osi de gagne. Ceci dit, Maneterenn avek sis a set galo, pou mwa, c'est une surprise. Sirtou kot li ti ete, mo ti pe panse ki li pou galop wide, vremem li finn galop wide, me Race est très, très, très rusé. E se sa ki fer ladiferans. E Oulash inn esey tou seki li kapav lor Antwerp. Me Race, étant plus rusé, finn kasiet li zis deryer Antwerp. E li bouze o bon moman, li kone ki ena anba li, parski li finn monte dan sa Barrier Trial la. E manier ke dan lalign drwat final, ou krwar ke le seval, li pa pou reale. Ou trouv sa avek Barak Lavan osi, hein. Manier ki li ouver so renn e li redonn li so propilsion, se enn exelant mont, e mo krwar ke se seval la, mem li paret enn defwa transpir enn tipe boukou a lantrennman, perdi petet enn tipe so mwayin, pou vous dire ke se seval la est encore pou mwa, petet a 80 poursan, e se enn tre bon seval, si li res sound, nou pou kapav retrouv li ankor ofrir kelke dot viktwar a Bruno Ries e osi bien ka lekiri Shri Narang, ki pe fer tre, tre bien depi laveni de se jockey. Latous brezilienn, boukou dimoun ti pe dir mwa, mo ti dir zot, avek latous brezilienn, nou ena, bann la ena omwin enn longer davans, trwa viktwar brezilienn avek Nunes e osi bien Bruno, le double de Bruno Ries, pou montre ke le nivo ankor apele a progrese, parski nou finn gagn bann lamont kanmem exekrab de lapar de kelke jockey morisien, a lexanp de Ramsamy sur Bonnie Prince samdi, a lexanp de Ali Hussein ki an mank d'inspirasion sur Hussein, si ti krwar dan se sans, mo krwar, mo sir ki ti pou kapav gagn sa lekours la. Pou vous dir ke ena enn gap ant le nivo de jockey morisien e, wi, ena enn de ki perform, ki touzour la, me ena enn de jockey ki mo krwar ke porte le... Sirtou sa lane la, kot nou ena bann jockey, kanmem. Wi, le kostim, exakteman, e kont enn Ries e kont enn Nunes, mo krwar, si ou pa... Nou espere enn Stradum osi, biento. Enn Stradum ou Gomez mem, ki est anonse. Si vremem lakrem de lakrem de sa bann jockey la vinn a Moris, mo krwar ke le nivo pou ankor monte. Nou finn ena drwa a de superb, superb arive avek Derek David, ki osi o summum de son art, samdi dernie. Pou vous dir ke Manette Reine a definitivman finn gagn sa ti koud, sa ti bout ki manke la. Mem Barak Lavann ki pa ti pe reysi gagne, wi, wi, avek lapor de Bruno Ries, ki est la bonne surprise de ce début de saison, et pourvu que ça dure. Donk, Rule the Night, nou redir Rule the Night pa pou aret an semin, Manette Reine a swiv a se prosenn sorti. E Rule the Night, enn ti presizion, eski li kapav mont plis ki sprint, nou pa kone, hein, parski nou finn trouve dan le pase, ena bann sevo ki, apre avoir fer bien se sprint, ankor enn 3 an, donk, so antrener ena tou letan pou kapav fer li mont so le mile. E pa bliye, Alain Perrot, enn spesialis de fer enn seval monte du sprint pou ale sur le mile. Il y a tellement d'exemples ki finn arive se 20 dernie zane. E donk, nou ve dir osi ki Noresh Juglall, le meilleur est à venir. Wi, nou esper le meilleur pou li, parski nou kone se enn tre, tre, enn tre bon jockey. Petet ke ziskisi, sa kostim la, tre difisil pou rant dan soulie Robbie Fradd. Robbie Fradd kanmem e Robbie Fradd. E mo krwar ke Noresh kanmem a de kalite, li enn bann meyer jockey morisien ki pe exerse a Moris. An desou de Titan, me bien meyer ke plizier lot jockey morisien. E mo espere ke omwin enn jockey reisi avek enn lekiri, mem ki nou finn tann dir ke la, le freelance Jeannot Bordotier pou al mont osi, pou gagn kelke lamont se lekiri Amor Soudial, e pourvi ke sa bann jockey la fer bien, parski kanmem, nou bizin promouvwar bann jockey morisien, le bon jockey morisien ki pran de bonn desizion dan lekours, e mo krwar ke nou bizin promot zot. Tre bien, Michael. Donk, nou retrouv lasemenn prosenn pou enn lot edision du Jury. Mersi, Jean-Hugues. Mersi.